Tõnd da ratame n wilgi Burkina Faso nin-bʋɩɩdã gill fãa zãnga en tant que président de l'association Jeunes Patriotes pour la Paix. Yãmb yãame tɩ Alagi Ibrahim na d n bak yõkra maamã gom ne yãmba. Tõnd association wã, b sẽn na n kʋ yirgu wã, tõnd mengã yɩ n kẽnem d sẽn gomda ba collectif rãmba tɩ n témoin lame. Tõnd sẽn yɩ n kẽne, d n participer réunion rãmb la yɛl wʋsgo n yet tɩ rẽ la b yõge neb nins b wa n kʋ rate tɩ naaba la b kʋ sɩd-minsã kelgem sõma. Bala tõnd zĩ rũnd rũndã, tõnd yaa responsable tɩ tõnd sã n ka togs sɩda la ned ka fãa ka yiis n be ne sẽn kiida fo me tara bũmb pʋgẽ. Dal tõnd sɩd yiime n kose justice tɩ tall kẽerb yõgbo n wa na n tãag wala rõan kãngã yʋʋmdã rate tɩ yʋʋm loogr poore b wa n boola buls kogl yoogã taoor saba tɩ boond tɩ Aligi Ibrahim nad n baka kaya tɩ be tɩ yaa yirgu dossier wa. Tõnd me sẽn fasme la mam menga paama rũndã yaa 31 mardi décembre 2019 m tɩ paam n zĩnda ne m menga face à face n sõse me paam information rãmbã zĩigẽ la neda menga yeela maam tɩ yẽ ka mi yirgu ye. Yẽ sẽn dog yẽ nan ka bãng yirgu ye. Yẽ ka kõ ned autorisation t'a kẽng yirgu n tɩ zab zabr ye. Donc yel ninga b sẽn dɩk n doglg yẽ wã, b rõda yẽnna yẽ ka tar yell baa yembr kibar ye. Neda sẽn kõ mam face à face la woto la mam datame n boolndame n tẽng nin-bʋɩɩdã gill fãa zãnga la neb nins fãa sẽn yetɩ bãmb yɛsa Aligi Ibrahim nad n bak poorẽ wã gill fãa. D na n sega t'a bulsã name n tẽnga d sã n seg taaba tõnd ka zabr ye, pa yim pãb ye, parce que neb nins sẽn da wa n yɩ tɩ b loka soara yaa nin-buiido pa tall taoor sab ye. La tõnd rũndã rũndã tõnd reega yella JPP Jeune Patriote pour la Paix reega yella n da, parce que tõnd estime lame tɩ yaa wẽgbo b rat n maana neda pãnga tɩ tõnd dat tɩ justice sɩd tʋma tʋʋma tɩ ka sũ-yikri ka zuiza sũur n yik ne ka zuiza n kisa pa ra taare pa baafe. Tõnd data yella clair. Bala neda yeelame yel ninga b sẽn dɩk n doglga wa yaa rõdbo tɩ tõnd dat tɩ pek nedã n base. A sã n da wa n yirgu n wa kʋ silmiisã name n tẽng so wã sẽn deg rũndã rũndã wã silmiis bee be n vɩ ne neda tɩ b tõe n témoigner bõe yĩng t'a ka kʋ bãmba. Wilg yãmbã neda yɩ patriote n yɩ burkinbil n tʋm n kõ Burkina bɛɛm n tʋm n kõ name n tẽng rãmba. Tõnd me rat n wilga yãmb tɩ neda tɩ tõm n kõ tõndo. Tõnd pa rat tɩ kogl yoog sa name n tẽng ye. Kogl yoogã yeelame tɩ bãmb na n basa b tʋʋma tɩ b sã n pa yiis b neda bala b maana b neda pãnga. Sã n da mi tɩ neda ra zĩna yirgu n kʋ nebã ba kõ ɔgdã dãmba a pa yɩl pagb ye. La yeelame yaa b rõdem lame yaa ku monte tõnd sẽn dat ne Burkina Faso, parce que yãmb maana tɩ kogl yoogã sã n yeta basa be yaa famille rãmb neb la b na n kʋ. D'ailleurs menga b zoe sɩnga zuubu tõnd tara information rãmbã yaa rẽ n kɩ tɩ d gomda b zoe sɩnga nebã teed kaoobo puisque kogl yoogã tara zĩisi la tõnd menga le kelg troisième vidéo n be tõnd na n dɩkd message yaasa nin-buiida n le taas kogl yoogã rãmb me yẽ me y na n kelga rẽ dal la pipi tõnd sẽn dema ne tẽngã rãmba. Tõnd mime tɩ président wã pouvoir exécutif ne pouvoir judiciaire la pouvoir législatif la tɩ rũndã rũndã wã tõnd demanda président ning sẽn zãada bʋʋba taoor saba tɩ a ges Burkina situation wã sẽn be zĩig ninga wã. Justice yaa tõnd fãa justice ye, juge rãmbã yaa tõnd fãa juge bee tõnd yĩnga. Alors la yaa wa tõnd sẽn yetɩ looga sẽn sõm ne association rãmbã me yaa b sã n yã danger b interpellé la b yẽke puisque yaa yẽnda la association rãmbã yõodo. Donc tõnd mime tɩ yã wã yõkra neda b sãn da yõka ne preuve rãmb n yaa clair t'a zĩnd ne yirgu a maana woto, a maana woto, a maana woto, y a pas de problème. La neda menga yaa yẽlma sẽn gom ne yãmba a wilgame tɩ yẽ na pa zĩnd yirgu wã ka mi yirgu wã ka kõ ned ɔgr tɩ b kẽnge yẽ pa kis silmiisã rẽ no tõnd n gomda parce que ya wat n yaa b sã n yiisa wat n yaa wa silmiisã. Non, sɩd yaa sɩda yaa tɩ yaa wa silmiisã na n yeelame a b yõka neda tɩ nebã yik n maan boore tɩ non, ka woto neda pa zĩnd be ye. Rũnã rũnã buls silmiisã be n pɛ ne neb nins sẽn be bulsã. Donc yãmb sã n na n le maan woto. Tɩ jihadis rãmbã wa attaque bulsa tɩ b yik n le rɩk yella n doglg silmiisã yaasa tɩ le yaa kʋ taab n gilg yãmb tɩ ka zems ye.